matan ti panagsinay mo? Anya, damagan pa'y laang, no apay akastoy ti panagsinay ka, lakay. Apay, di mo makita nga awan ti iso amin dito'y balay? Ha? Awan lang arod aminan, maalam pa'y laang ti agdik-di-kwatro dito'y akaslawan parikot mo. Anya nga ro ti maramida ngay? Naira na nga ro nga awan trabaho. Ket nawan trabaho, awan latan, kasta ka de. Anya? Awan lang arudan ti mailuto ang makan, di ka pa'y laggonay man. Nay, nakapalis ka ba bakit? Sa dino ti papanam? Adda na patig apapanak. Sa dino nga road? Inak agsapol iti pagutanga. Oh, anya? Ha? Numapan ka kumamat mang sapol iti panggadam. O, di sa anak ko maamapan agsapol pa'y iti pagutanga. Kang road. Ano sampay lang ti umutang? Bayadan tantaw. Apaman nga da mabiro ka katrabaho. Anya, umutang ka iti kwarta, Mildred. Wan ko manana, ikarik abayadan mi matlaang iti kabiitan a panawon, saan ang mabayag? Ha? Awan ngamin trabaho nila kay ko itanana. Awan ti iso amin iti balay mi. Iso an napanunot ko ti umay kada kayo. Ala, adda maipautang ko kun ka, ngam 2,000 bulaan. Ay na, agyaman ak unay nana, agyaman ak unay. Awan anyaman na, Mildred. Ngam nay takdaram ko mati karaym. Asaan ang mabayag ti panagbayad yaw? Wala na, ikarik day na. Anya, pinautangam ni Mildred iti kwarta, bakay? Wan, lakay. Nakuna na nga main nga awan kano ti amin da iti balayda. Anya? Nasyanak mo, iso nga impautang kun at idwaribaw. Ay, sapay la kumata, bayadan ng tao. Kahit ingka rin namot, abayadan namot lang. Kun saan ka no ang mabayag. Sapay kumata, pudnaw. Ngamain, ada madamdamag kaw. Ado ka no, tinut utangan da gidya nga gasawa. Kaya di da ka no binaybayadan. Anya? Iso, sapay la kumata, bayadan dan to ti kwarta ngayon pautang mau. Naimbag man ta pinautangan na kadadya bakit? Wan, imbagak namin nga awan ti iso amin dito'y balay. Iso ang pinautangan nak mo. Nasayat no kasta. Kahit, kaano abayadan ta? Imbagak asaan ang mabayag ti panagbayad ta. Tapno agpautang. Iso asika, ingka kumamutin mang sapol iti panggadam. Saan akas ta ano awan, kat awan latan. Win ka di bakit? Di ka madanagan. Inak to agsapol iti panggadak. Ay, nasayat mga rod no kasta. Ay! Masikuranak ang makakitkitakin ka nga dalaang dito'y balay anagmayat ti panagdikdikwatrong. Anya? Ay, anyamot ti kastoy. Awan pa'y makalawas ngam naibusan ti 2,000 nga inutang ko. Kanya nga ro bakit? Pasigmit na nagngingi na ti magatang ita. Kadsi ka, kaano ka nga trabaho? Trabaho mong ibagbagam. Awan pa'y nga ro na biro ka. Na, dayta ti bagbagakin ka, Anton. Kasano nga min amadaan kay ti trabaho. Saan ka mat arumwar ama pa nagsapol? Anya? Alangan mat agi trabaho ti mangsapol kan ka. Anya ka mat tan, Anton. Ay na, pangaasim ko kumare. Pautangan na ko, ma. Ha? Maasi ka kumamot kada kami, Awan ti iso amin, mi. Di ka madanagan. Bayadan mi matlaang. Apaman ang makasapol nila kay ko iti panggadan na. Ay, ala, pautangan ka ako, mare. Ngamne, ikarim ko maasaan ang mabayag ti panagbayad yo. Ha? Ngamin, ti kwarta nga ipautang ko kin ka, puunak di titirsinak kumare. Kasta ka di kumare. Aywan, ikarik asaan ang mabulanan ti panagbayad ko, mare. Nasayat no kasta kumare. Hala, pautangan ka ngam 2,000 bulaan. Ay na, agyang manakunay kumare.
mayat ang rod ba kay? Tadala ta, mayat nga agpautang kang ka. Katun. Maasyanda nga min kadagiti anak ta no awan makanda. Iso nga dala tamat agpautang no ka. Naimbagla nga, tanda pa'y nabat-bati nga da konsensya na. Anya, ay katun ah. Ngam saan mat nga agnanayon kat nga damayat nga agpautang Anton. Iso apang nga asim kumaa. Ingkamit mang sapulin iti panggadam. Uwan bakit? Uwan to. Anya! Nay, apay ngay. Awan mo ni Mildred nga umay agbayad iti utang na lakay. Ay nawaw. Apay ngay asak ti saludsudam. Ingka di balay da, ingka singirin. Kat no imbaga na mat nga iso ti mangyad dito. Ngam awan pa'y mat. Kat nay manu alawas ang tinapalabas. Awanan di ingkari na amabiit laang ti panagbayad da. Ay nasaya at ano po no ko magagbayad. Angam kita ma. Manon alawas ti napalabas. Naimbag ko man o may makisarita. No awang pagbayad na. Angam, awang bait. Wan nga agpaisaw. Ay pay man. Inak man ni balay dahin ton madamdama. Inak singiran. Ay wala. Di mo urayin nga iso ti umay. Awan la amokon iti dayja a Mildred. Anya kay matanana. Saan kayo ang makaururay? Imbagak mat kada kayo asyak ti umay ije balayo. May kayo pa'y laang mat dito balay. Anya kayo matan. Apay ngay ang makapungtot ka matan, Mildred. Kasano mat ngamin? Saan kayo ang makauawat? Imbagak nga itulod ko ijay balayo ti pagbayad ko. Imay kayo pa'y la ditoy. Awan mat nagdumaan na ti umay ko ditoy. Kanti pa nang itulod mo no bilang laang. Awan pa'y pagbayad ko itanana. Iso apang nga asiyo. Agawid kayo. Anya! Anya? Kasta unit ipungtot ni Mildred kada kayo, nana? Wan nga raw. Napan ko la siningir iti utang na 2,000. Ngamnay, kasta unay mata na pungtot na kanya. Ay na wow, maulawak Mildred. Iso lang nga ro din tinakautang, isupay lang tinatangsit. Ay, wan nga raw. Ay na, no siya kinagaramida na itikas jay, ang mga no saan laatong pati naramanan na. Adaya kas jay mo? Iso tinakautang kat isupay tinaungat? Masyanak lang amin kat, idi may nagpakpakaasay, nga awan ka no ti iso amin da. Angam kas jemot gayam ti ugali na. Ay, agbababawi ak nagpautang kankwana. Anya, kasta ti inaramid ni Mildred kini Nana Iling, bakla? Wan ka no sister, nakasaritak ni Nana Iling itay. Iso timbagan na. Awanan bay na talaga dahil siya Mildred. Poskol ropa. Anya, kasano nga tamatan ti utang na kanyak? Sapay manon alawas ti napalabas. Manipod iti aldaw nga inkari na apa nagbayad na. Kasta ka di? Ay na, piramidam, inka ijay palayda. Singaram ijay. Di mo orayan nga umay ditoy. Uy, maniwala ka. Ha? Inka kit din. Ay, siya pala ti makamo dito'y tersenam. Siya pala ti agbantay. Inka singiran ni maulawak Mildred. Di mo lang naura yan, ti umay ko pa nagbayad, ija balayaw. Anya? Unay kan, manulaang di inutang ko kan ka. 2,000 laang may, di mo lang maiturturugan Anya? Hoy, Mildred anya. Idi may kaimutang, kasta unay apakaasem. Akastoy kas jay, tapno lang pautangan ka. Ngamnay, apay nga akas tamatan. Ala, di ka madanagan, Petra. Bayadak to ti inutang ko kan ka. Uray times 2, ngam saan pa'y ngita. Anya? Kan itulod kun to ijay istor mo. Saanin anas kan nga umay ka dito balay. Nagawan mo't abain mo? Bayadam kit din ti inutang mo. Nagkari ka kanyak, iti aldaw apa nagbayad mo. Ngam di mo matinungpal. Sa ita, sika pa iti makapungtot.
Madin sakit di ah. Ay, di ka makaawat, Petra. Awan ka talaga ti pan nakaawat mo. Salbag ka. Anya? See? Punak tumbat kan ka. Aramid na midlang kan ka, ti naramid na kanina na iling. Ay, una yun da Mildred. Jak lakit di ekspektaran ang maaramid na ti kasjay. Ngamen, idi may imutang, kasta una iti pakaasi na. Ha? Di mo kay laki, dinurab tingiwat na tamarwan. Ibaga na pa'y asaan na kano ang makaawat. Maibus at talaga ti pasensya, kitaan na. Ay, nagalas at talaga ti ugali na. Payman, marana akman dayta, tapanalpa akak manjerupan ha? Uwan man, barang agnakam ti awanan ba'y na babae. Nasaya tanaranaan ka si Mildred. Ha? Hoy! Ang mga nalipatan ti utang mo iti gayam ko. Ha? Asino agayim mo ti bagbagam? Bakla ka nagalas. Anya? Ay, natangsik ka mata talaga niya. Asino kumapay no saan ani Petra? Hoy! Ang mga nalipatan. Nabula na ng ti utang mo kankwana. Anya? Ha? Anya kumatibibiyang mo si ka? Apay, si kaya ti nakautangak. Saan mo ta? Tapno ang sao kay ti kasta. Manakibiyang kamot launay. Anya? Ha? Ha? Ang pabida kamot abakla. Nagalas mutla day tarupam. Awan babay mo. Anya? Ay nawaw! Ay nanang gigigil na talaga akes. Bay amare, siyak ti makaamukin ko na. No siyak, talaga napunwanak mo tin ko anak eh. Ay naurayak lalang kalinduusan iti dayjay ang maulawak Mildred. Ay nagmayat apag sinain ti kararwana. Ay, salbag. Payman, siyak man ti mapan iti balayda. No saan pang agbayad, ikak ti pagnakman na. Uwan kumare, nalabas una yun dadya nga aramidin na. No awan pagbayad na, nasaysaya at pay no umay makisarita. Ngam saan mo? Isu nga ulitak ti mapan ijay. Okay, go, mare. Tanong ka sa pulan at tong paem. Tong paemon. Anya kamutan, Mildred. Saan kumamot kasta Makisarsarita ak lang arudan iti nasayaat. Sa ita makaungat ka pahay. Kasanumat ngamin. Saan kayo ang makauangat? Imbagak mat asyak ti mangyag iti utang ko. Ngam agkaraumay kayo dito balay. Anya? Oh, talaga lang ah. Natangsit ka talaga, Mildred. Ha? Ay, Petra! May saka mat apasulpot-sulpot. Anya? Talaga nga awanan tinabat-bati apan nagbain mo anya. Talaga kadi asaan mo abayadan ng tinutang mo akwarta kada kami kininana? Awan pa'y ngarod pagbayad ko. Makawat kayo kadiwan no saan? Nagawan abain mo? Da kami kit din ti saan ang makawawat? Si kalangarudan ti nakautang? Wala mo! Siyak ti nakautang! Ngam makauray kayo kumamit abayadan kayo Imbag kumamit no nagdadakil agatan ti inutang ko kada kayo. Manulaang may! Anya dayta? Kasla tarpulin mat. Uwan mare, tarpulin na talaga. Kita kat naglawa at tarpulin ko naman. Ha? Anya ka nakasurat iti dayta at tarpulin? Saan asurat ko mare? Rupa dagiti nagtatangsit ang nakaut-utang kanya. Anya? Adayta, kita ang. Adda rupa da. Naganda, kano anya tirasunda, asaan da ang makabayad. Ay wow! Nakabutbuteng dayta at tarpulin, kumare. Kasla tarpulin, tinatay! Ay nako, anda pa'y litrato dagiti puraw abilit nga agtatayab. Kas kada clouds! Ay! No da ito tiwagas, tapno agbayad da iti utang da, apay kik din. Ay na! Naidumdumamat dayta pa nagsingir mo iti utang. Ay na wow! Ay, iwan ako mare. Nabanuga ko nga karasubli ti babalay da. Para makita no saan da pa'y langaw may agbayad, dagiti awanan baen. Apa? Sapay number 1 ni Mildred di tatarpulin. Ay wala, gaputa isumot lang ti katatangsitan ang nakautang. Iso nga isumot ti numero 1 dito yung listaan.
aramid mo? Impaklat mo matandag iti rupa mi iti sangwanan ti istor mo. Ay unay kan? No kayat mo nga kartibak ti rupam, iti tarpulin nga inbitin ko dito isang wanan ti istor ko. Agbayad ka. Anya? Oh, anya, agbayad ka, winaw. Oh, dahita ti 2,000 nga utang ko. Sapay la ko mata makaturog kan iti nasaya. Apaw, kunakman no kunam ano agbayad ka ket times to. Tangsit ka talaga. Isulang gayam da iti wagas. Tapno agbayad ka iti utang mo. Ala, ingka idanon ka dagiti padam anak ka utang. Nga daro pa dagiti sangot iti tirsina. Tapno may damo agbayad. Anya? Ay, agbayad iti utang tapno saan da ka apabainan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite.